Domenie dopo di misdì, il cûr di Buenos Aires si è animât cul Festival da lis Raíces Italianas. Intune place plene, la Sociedad Furlane Buenos Aires, in graciis dal contribût de Regjon Friûl Vignesie Julie e dal Ent Friûl intal Mont, e à gjestît il bancut in rapresentance de nestre regjon, ae presince dal president dal Ent Friûl intal Mont, Franco Iaco, dal diretôr Cristian Canciani e i rapresentants di chei altris fogolârs argjentins rivâts in ocasion dal avigniment dedicât ae comunitât taliane, che riclame desenis di miârs di visitadôrs inte capitâl. Buenos Aires e rapresente la prime tape de mission di cumò in Sud Americhe dal Ent Friûl intal Mont par cjatâ lis comunitâts furlanis. Nus conte cemût che e je lade Noemi Lilian Salva, vicepresident de Sociedad Furlane di Buenos Aires. Intune cjalde zornade di vierte, la comunitât taliane a Buenos Aires e à fat il Festival des Lidrîs Talianis. La none dai fogolârs e à inmaneât une bancarele cun prodots de cusine furlane par cjaçâ: uvane, zalet, crostui, frico, salam e tiramisù, che a jerin di produzion proprie e locâl, ma ancje bandieris, libris, tacis, mautis, dut par fâ viodi la braure di jessi furlans. Il president dal Ent Friûl tal Mont, Franco Iaco, te sô prime visite cu la gnove cariche, e à ricevût il consul talian Carmelo Barbera te bancarele. Il gjenealogjist Claudio Diacoli di Italea FVG al à rispundût lis domandis di tancj che a volevin savê cemût tornâ a leâ lis sôs lidrîs cu la tiere dai lôr vons. A son stâts i volontaris dal fogolâr a vore par preparâ une biele mostre dal Friûl e par fevelâ cun tancj furlans che si jerin svicinâts par sintîsi dongje. Un dì pardabon maraveôs. De Argjentine si movìn in Australie, dulà che il Centri Culturâl dal Fogolâr Furlan di Adelaide al è stât impegnât intes ultimis trê setemanis intal coordenament di un progjet impuartant di scambi scolastic. La iniziative e à acetât 12 students dal Educandato Cellis di Udin che a àn partecipât a variis ativitâts organizadis de Valley View Secondary School di Adelaide, une esperience a insegne de multiculturalitât, de istruzion e dal impegn tra students, insegnants e fameis che a ospitin, ricognossude ancje dal consul Ernesto Pianelli, che al à ospitât i students furlans e l'insegnant inte sede dal Consolât di Italie. Il scambi al segne il principi di un impegn anuâl dal Centri Culturâl a poie dai futûrs progjets, rinfuarçant ancjemò di plui i leams tra Friûl Vignesie Julie e Australie Meridionâl. E viodìn il video che al è rivât di Adelaide. Mandi dal Fogolâr Furlan di Adelaide, jo soi Giuan, il manager dal club, e al è un grant plasê vuê di dâ un benvignût a una classe dal Educandato Cellis di Udin. O vin fat un progjet bellissimo di scambio cun une scuele locâl qua di Adelaide e cumò o lassi le president Marisa a dî dôs paraulis. Jo o pues dî juste trop contents che o sin stâts a vêus vûs, parcè che nus vês dât un got dal Friûl. Nus à semeât nuc da chel sodalizio chi, al è pai furlans, e vint vuatris dal Friûl, o podìn juste jessi plui che contents, parcè che si sin sintûts par un moment di jessi a cjase nestre. E un salût ancje da Lorenzo Ferrini, che al è stât par tancj agns un president ca dal Fogolâr. Jo o pues dome dî che cun braure nus vês puartât une bocjade di arie frescje furlane, che Diu us benedissi, us auguri che il vuestri stâ ca in Adelaide sedi une esperience grande e us incarichi di puartâ un grant salût in Friûl. Un abraç di cûr a dutis vualtris, cun plasê, o ai vût il plasê di cognossi une seconde gnece ca. Mi auguri che ancje tu tu contis ai parents in Friûl, a ducj che tu sês stade, ce che ti à semeât la Australie. Us volìn ben di cûr, cul auguri che un dì tornìn a cjatâsi. Amen.